Rosa, Jesús Ramos, Maruja Puma, Irene Ramos, Magdalena Poma, Porceras. Compartichkan wawanchikunama ñawpa yachaykunata chaypaqmi kay huñurikuy karqa aswanqa ñuqanchikwan sumaqta matiparispa wawanchikunaman chay yachaykunata willarinanpaq. Ñuqaykunku sunquykuman hamkunata chaskikuykiku kananpunchu kaymamusqaykichikmanta. Chaynapi kanan qhawariykachisunchik riki yachasqanchita tukuyniraqmi riki kay llaqtanchikpaq yachaykuna kan. Kay yachayninchikmi pichqa waranqa pichqa pachak wataña kawsan. Chaynaqa a nombre de la Asociación Educativa Saiwa, a nombre del director ejecutivo profesor Belisario Sánchez Rojas, a nombre del coordinador de la Asociación Educativa Saiwa, profesor Antonio Rodas Antay, doy por inaugurado esta reunión, este taller importante de sabios y sabias, ¿ya? Kay piraxasun imakunas pikunas sabiokuna kuka mama hawakuna kachkanchu kay kuka mama hawakuna kachkan, ¿no es cierto? Después kachkanta Pachamama apukunaman aywariku donde ¿no es cierto? Tukuy unquykuna ampijuna purakunallawan ampiju kachkan, ¿no es cierto? Kachkan tukuy chaymanta sallqa uywakunawan tukuy imakunawan ampijuna, ¿no es cierto? Sallqa uywaqa nisqan quykunawan manachu ampinku chaykunawan, ¿no es cierto? Juegan imaynatas ñuqanchik hawanchik kay Pachamamanchikta. ¿Cómo es nuestro mundo? ¿Cómo es nuestra tierra? ¿Cómo es nuestra Pachamama? ¿Ya? Manam riki kanan rato zaparato chukukata hawarwaqchi chukukata. Mana, tiene su tiempo, ¿sí o no? Tiene su día y su espacio. El hombre ahora es poderoso. Vayan a llorar para que Dios manda su máquina. Y chay manda una piña, Pachamama, último chayapiña. Chaymi con Rimanizonchik puntata kay principios de la cultura andina quechua chayman. Imakunas nuqanchipaq yachayninchik. Imakunas nuqanchipaq punta pachakunamanta kawsayninchik karqa. Nuqanchik llaqtanchikpiqa kay ayllunchikpiqa kay turfu llaqtanchikpiqa chaynallataq kay uchuy comunidad nisqanchikkunapiqa nuqanchikqa yanapanakunchik imapipas. Punta pachakunamantas más sumaqta asun allin chaninchasqata tayta mamanchikkuna yanapanakusqaku. Rimaykusaq ¿cómo se llama? Kay nasqanchikman puchkasqaykumanta kay liqllakuna ruwakusqaykumanta kay tinisqaykumanta chikakunipas ovejamanta kaypas llamamanta ruyaq llamamanta tinisqa ruyaq llamamanta kaynataqmi ovejamanta kaypas ovejamanta kaykuna ovejamanta kay liqllapas ovejamanta kaymi ichaq lanamanta kay mantapas ovejamantakama tilarpim awachiniku kay mantata. Disculpaykuankichik varios mikachkan manam kayllachu trabajayku bastante ñuqaykupaqa. Kantaqmi tejidumanta, awamanta, borradumanta, gruchiwan, warmipaq, wawachakunapaq, midiashakuna, zapatuchakuna, chumpakuna, chalikukuna. Manam tejinachu napiqa imapas riñonkunapipas manam tejichkanachu tejidurkunata. Utaq señora mana tejinmanchu, hay veces
wawachapam chunchulnin kunkachanman arwikunriki. Kaynata ruwaykuspam ñuqanchikta uywakuwanchik. Manas kay makinchikwan ruwasqanchik kay ovejacha makinchikta ruwakunchik kay ovejachawansi mana ujupas hapiwanchinchu. Wawanchikkunaman dejasunchik wawanchiktapas artita ruwachun kaspapas colegiopi kaspapas. Ari kay awanchik yachanchikmi señorakuna ñuqanchik abuelitos antiguamente kay awanchik ñuqanchik. Imaytatam señoras ñuqanchik kay kamata ruwanchik imawanmi millwachamanta millwawan. Primero ñuqanchik imaypim kay millwanchikta rutukunchik kay kama ruwananchikpaq, punchu ruwananchikpaq, diplla ruwananchikpaq, kimsa clasita ruwakunchik mana kamallatachu. Kay kallwaywanmi ñuqa awali kay kallwaytam ñuqa awelituypa ruwapuwasqa dejawasqan papaypa dejawasqa mana kanñachu. Kikilla ruwakuni eucaliptumanta. Kay tiyarinanta, kay apinanmi nin atar ninku no kay aparina nin atar nin iskaynita rimami. Kay kallwawanrik ruwanchik ikayñataqmi illawa o harina illawa kaymi tuhuru. Chaynam señoras, así que kayna kay away yachayninchikuna allinmi. Ñuqam kay awakuni pawsachapa awakuni ovejachaman awachkani ovejachaman puchkaruspa chupichata puchkaruni puchkatilluchawan hinaspay puchkaruspay alwin pampachapi clavuchakunawan alwikuni kay kallwachawan nani awakuni pallani hinaspay hinaptin kay awachapa silusuchama pipas amusunki hinaptin kay awachaqa wahir parinmi chachaymanta wihawniikuman kay pullirachaykuta wihawchanaykuta cinturachaykuman kaychata caballupa carnaval pulispa kay pillunmi lianankupa kay pallaycha kachkan gradascha kay kachkan puytucha kay kachkan puytuchakuna uchuy puytucha hatun puytu chaynachakuna kay liqllaypi chayna awakuna kaymi chay atuq uru nisqa kayñataqmi chay lagarto nisqa kaytaq isi hatun isi. Ñuqamanmi lliw llaqtaypi hamuwan runakuna taypichakuna chati hinaspa mana dejawanchik sapapunchaw hamun aypismi muharamuspa hinatin alchani kay itanachawan tutaruni hinaspa kay wirachawan lliwwan kaypi hampichaykuna kachkan chakinanay kay alcumpas machatu wiracha watani ñuqa hinaspa sumaqchata alchani lliwta sumaqchata kumurani natin sumaqchata samiyaron hinas gracias nispa pasakunku chayna Ari ñuqa apamuchkanita kaytam kay pachakunata apamuchkani ari kay manzanillas lankullanta toronjilpas rimray machu chaymanta valeriana uchuych salvia hinajipamami ankamun manzana durazno ankaynata ruwakunaykichik hinaspa kaytaqa 1 litro yakupin churanayki kaynallat kaynallat kaypipas kaynallatata ari kayta mana asukani kay torsiykachishpayki vaso churakusqaykimantaqa tumarparikunki hinaspay kaman taparpakunki hinati puqunan katin puqurpamunqa
chingana kan chingar baka. Des niños ni mandan que chaconan que roacoita. Que parte me cara. Escuela me han cupte con que va a te ya charanico. A veces yo partim trabajo manuelta guacanico. Chay que puchcaita, simpaita, ya chacan awaita. Ari yo también chane. Ay, ya tuale. Sasa roain que. A veces caina roacuchcan, carri caina no más hecho para cierto les campo perder para aquí que Ya primer kaya na liatar miluen inas pagkas doblane ya kaya na tarik pero tiene que ser largo ya que está muy stretch kan na stem doblane ya kaya tak doblane punet kim sama inas pena cheta simpan queda Terminado. ya está terminado. Kay trabajo kay momento trabajo yo pas me kunjin kay wan trabajas pa kay wan arador me soto arador kay wan todo producto viña que kay wan antiguamente ya ponche que trabajan y kay wan producto con que producen viña kay wan me kunjin que digo causanche kay me kachkan eucalipto es kay pan sotin timoni kay me timonin, kay tak me teneran, kay tak me cabeza, kay tak me regian, kay tak anco, o kay tak me balso. Kay tak me yojon, instrumento. Kay me yojon, kay tak me cuyunta. Kay te faltan las nachas. Balso. Kay me recorrimolja, ya te se va español. El siglo XVIII, se manta pasada mucho. Lakta ko na kadaw na lakta nyo kay ko kay na grupo taruay mangko hinaspay ko kay artesana tinaruay mangko imataps tegido taps sinisip chaya chay ni ko ta konyo na ko imangko sing hari ko na iwarmi ko na hinaspay ko chay pe alin taruay mangko hinaspay ko grupo proaspay ko 20 ko imangko impresa ko naman kawari chimangko hasta andawailas ko na biyahay mangko. Aptum kani que ya chechinai ko pak señorita ya chechisakum se profesor pone namuchum ya chanam pak exigimos inati cierto mas kaunga ko nyukai ko te nyukai ka chechisak Chay hankuna rantinguna ya. Chaymanta ku compromiso kachkan asistir y brindar aprendizajes a los estudiantes en saberes andinos y locales. O sea, hankuna rianaikichi que escuela kuna chaypia chichinai. Formar asociaciones de sabios. Kunan kay manta huk nombras hakanman kay chay kuna wichayman puririnampa. Ya estamos teniendo 1, 2, 3, 4, 5, 6 acuerdos. Kay na puchkako kay no wagna kay na tam no hapapas mi mamita que en paz que descanse kay na chakonam karja imam kay pusuting vaya hacha puchkatiluta por acorhanching imamanta imakas pichamanta puchamanta chayman chichamanta lo aponis mananyam chay costumbrinching iuñam chingach imainampi nuhanchispa kay nuhanchis ocupa wawanchis kunami imainata chini imampas Waila kanin China tamno hasotichani paikuna waila kachayaña inaspanmi chinkachitaña hayay kuchka ancha kay turpo kunchispe kay distrito chispe pay kay achani ya kay valorninskunata rescataykuspan hankunata huñuykusunkichis de verdad inojaykupas manacha ajenocho kayasajko kay hankuni achakoynikichista valoraypi sino al contrario nojaykupas incentivasayki kucha hankunata. Muy reconocidos, muy contentos por vuestra participación. Realmente han respondido a nuestra convocatoria, a nuestro pedido para que puedan asistir acá. Y sinceramente estamos todos los sabios y sabias con una sola persona, estamos acá y hemos dado un paso muy importante.
de que hemos quedado en compromisos, qué cosa vamos a hacer de acá para adelante, y también igualmente vamos a buscar nuestra institucionalización. Va a ser una institución ya. Chainaja amaya kaya chayninchikuna kay yapichu qiparon hanuqallanchipapichu. Aswanja warmakunaman yachaywasepi warmakunaman hariman warmiman yachachisun. Hinallataq warmanchikunamanpas. Chaynaja kananja a nombre del director ejecutivo profesor Belisario Sánchez Rojas, a nombre del profesor Antonio Roda Santay, coordinador de la Ciudad Educativa Saiba, doy por clausurado este primer encuentro de sabios y sabias en el distrito de Ituri. Muchas gracias, muchas gracias. Caballo y pa angka